Mzibambo uyu mukumuonayu anali ndi akazi okwana 9 ndipo anathamangisa azikazi ake 9 onse pakamozi powasiya ndi kuwauza kuti mabanja awo atha. Nchani chinachitisa mzibambo ameneyu kuti athetse mabanja onse 9 pakamozi? Mzibambo uyu ndi ndani? Nanga kwawoko anthu amatinji za zimenezi? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife tiwauza anthu mukugulisazo tilankhuleni kuti mumve zambiri. Asmani Saidi ndiye dzina lake, wa ku Tanzania. Asmani ali ndi zaka 61 zakubadwa. Asmaniyu sanangofika pokhala ndi mabanja 9 ayi, koma iyeyu pachiyambipo anabadwa zabwinobwino ngati muja momwe tonse tibadwira ndi kumakula. Asmani atafika pa msinkhu wokwatira anakwatira, moyo ndi kumayenda, koma pachifukwa choti chipembedzo chawo chimawalola kukhala ndi akazi angapo, Asmani sanabwerere pambuyo koma kukwatira azimayi 1, 2, 3, 4 ndi kupitiliza muyezo mpaka akazi 9. Moyo wake nkumapitilira. Azimayi onsewa amakhala nawo pamalo pamodzi, amawasamala mofanana komanso kuwathandiza mofanana. Pakakhala chinthu choti awagawire amagawaniza onse mofanana. Anali ndi mabanja osangalala kwambiri chifukwa wina aliyense amasamalidwa moyenera monga muja momwe mkazi ayenera kusamalidwa. Koma patadusa nthawi, Asmani anapanga chiganizo chozizimusa wina aliyense. Tsiku lina kunacha zabwinobwino monga muja momwe kuchera masiku onse, ndipo Asmani anauza azikazi ake onse kuti wina aliyense abwerere kwawo, apo iyayi apeze kwina kokakhala chifukwa onse sakuwafunanso. Anthu anadabwa, ndipo iyeyu Asmani ati anapanga chiganizochi kamba kuti amafuna kuchengetera moyo wake. Pasanafike powauza azikazi ake wa zimenezi, Asmani ati anauzidwa ndi mwana wake kuti azikaziwo akumukonzera chiwembu chofuna kumupha ndi cholinga choti asale ndi zinthu zake zomwe iyeyu ali nazo. Asmani anazizimuka kamba kuti samayembekezera zimenezi potengera ndi momwe amawasamalira azikazi akewo, koma Asmani anakhulupirira zomwe amakamba mwanayo kambanso kamakhalidwe achilendo omwe azikaziwa amaonesa maka iyeyu masiku ena amawapeza azimayiwa atakhala pamodzi akukambirana zosaziwika bwino. Akafika iyeyu kukhala chete ngati samalankhulapo. Asmani pachifukwa chimenechi anapanga chisankho chowasiya azikaziwa pofuna kuteteza moyo wake. Mumfune ompangira zanuzo. Azimayiwa atapita panadusa nthawi, ndipo Asmani anayesesa kuyankhulana ndi mkazi wake amene anali omaliza mwa azikazi onsewa, yemwe zina lake ndi Mariamu, yemwenso iyeyu amamukonda kwambiri kuti abwererane naye, koma mkaziyo anakana kuteno kamba kuti samamvesa za chilendo zomwe mamunayo anachita pothamangisa azikaziwa popanda chifukwa chokwanira. Chichitikireni izizi, Asmani ati alibe maganizo ofuna kukwatirapo mpanonso. Iyeyu panopa amazipangira china chilichonse yekha, monga kuchapa, kuphika komanso kusamala pakhomo, kukolopa ndi kusesa nyumba. Pakadali pano akuti amakhala pena osowa ocheza naye, koma akuti iyeyu ndi osangalala kuposa kale lonse pomwe anali ndi azikazi ake, kamba kakuti pano amakhala ndi nthawi yoganiza za moyo wake kuposa kale lonse. Anthu amanena kuti nkutheka vuto linali iyeyu, kuti sanali mamuna wabwino kwa azikazi onsewa, koma iyeyu akuti amakhulupirira kuti anthu amangolubwalubwa nkhani zina zilizonse zabwino kaya zoyipa zopanda pake. Chimenecho ndiye chikhalidwe cha munthu, ndiye iye anasankha kukhala ngati sakumva kanthu pomudziwa munthu mmene alili. Ife a Dini Studios tili ndi group la WhatsApp lomwe timagulisa katundu osiyanasiyana online, ndipo timatumiza madera osiyanasiyana m'Malawi muno kwa ofuna kutipanga join. Ndisiya link mu comment box. Osayiwala kupanga share nkhani ya Asmani.